Míaƒe nukpɔlawo, míedo ezɔ na mi va Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Eƒe sia ƒe hogbetsotso zã enye azã tɔxɛ aɖe yi ke aŋlɔwo eɖuna tsɔ eɖoa nuku mía tɔgbuiwo ƒe azɔlizɔzɔ alo ale yi ke ne wo ekpe fu le tɔgbui agɔkɔlite va. Ale be lãmesẽmenɔnɔ ƒe zɔlizɔzɔ alo yevuwo be health walk enye wɔna tɔxɛ aɖe yi ke wo ewɔna kple susu be wo akɔ ade dzesi hogbezãɖuɖu ƒe akpa ɖe ene. Egbe ɖeka yi ke enye Afiɖa ƒe dzinu wuiɖekɛa ƒe ŋkeke evea. Wɔna hã egadze gɔme abe fɔŋli gatɔ kple afa tutu ene le nyadzɔdzɔdɔwɔƒe yi ke nye Jubilee Radio ƒe mɔnu tututu yi ke ame abe 200 kple dzivɔwo sɔ ene wo ezɔ azɔli tso Jubilee Radio hã eva eɖo ɖe Aborigines Beach Resort kple susu be yewo hã yewoakpɔ gome le lãmesẽfefe kple kameɖeɖe vevia me. Ke ne mialé ŋku ɖe mía megbea, miakpɔe ɖe dzesi be ame yiwo katã ne gome kpɔm le Jubilee Hogbetsotso Health Work ƒe wɔna ya ma, woawoe ma, ale be mie geɖe kpɔm. Nenema ke ame aɖewo vavam, ame aɖewo hã egadzodzom. Mie egege ɖe wo dome aɖo dze kpakple wo dometɔ ɖewo. Woagblɔ woƒe seselelãme kpakple nyui tae wo eva afia godzi ɖoa. Míaɖo dze kpakple wo, miwɔ ɖeka kpakple mí le Avenɔ TV. Tso ŋɔti va fi míele egbea. Ta eƒe sia ƒe mea, míeɖu azã ya. Memleɖagba ye azãtɔ tutu ge le epaka amegbɔ paka le aŋlɔgã. Ta egbea mía katã míele lãmesẽ xɔm akɔ dzra ɖo ne wɔna ma le Memleɖagbe. Ta medo wozɔ na mi katã. Amewo katã va asi kpe ɖe mía ŋua. Mawu nanɔ kpli mi eye wòado ŋusẽ mi be Memleɖagbea miakpɔ lãmesẽ ava anya ƒo na mi ne azã nayi dzi nyuie. Medo wi megado wozɔ na mi. Amewo katã va azã míaɖui ɖe ŋutifafa me loo akpe na mi.